Nadi ko yongla walai. Nahadi oma. Bosta o swrap tongkha. Yongla walai iko. Omo swrap khe tei kakya. Chwng kubuino bui sawi amjogwi bo naikha. Ang agi class 5 o porwi tongphuru 80 sono school o chwng school hoklaiwi sap khlaiwi phalaiwi manlai phuru chwng bono naikha. Kabo kakya no bo. Nahadi. Khusurwi tongkha bosta o masing jora kwchangma jora ba. Nahadi. Omo swrap khe ta khe kakya toke ahai. Toke bo atwino. Bini abo chumbukni swlai laio, omo yongla walai bo chumbuk haino. Chumbukni swlai se laio nai tongdi iko. Yongla walai. Do, mono yongla walai hino. Mo walai ahai patla, aboni bagwi bono walai hino, walai rok patla ya diba? Hwnkhe aboni bagwi mo yongla no bo walai hino, walai hai yong, o wa bwlai hai patla wngwi bono yongla walai hinta. Iko naisik di, nai tong di, ang nokno phunuk tongo, yongla walai. Mo bwlai ya, buphang bwlai hai ya, wa bwlai hai wngwi walai hinjago. Buphang bwlai hai wngyani bagwi bono buphang bwlai hinjakya, walai haino sono bagwi walai hinjago. Hambai narwkha nai tong di, mo belai dangerous, omorok bai ta swrapjak bai di. Wngya khe le bejal tongo hai se kok. Hambai narwkha.